Черетлӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен вӑхӑт нумаях та юлмарӗ, часах ачасем пӗлӳ ҫурчӗсене ҫул тытӗҫ. Апла пулсан вӗренӳ хатӗрӗсене туянма вӑхӑт. Пахалӑхлӑ тавара йӳнӗ хакпа туянас тетӗр пулсан, пӗр шутласа тӑмасӑр «Галамарт» лавккана ҫул тытӑр. Пӗрер тенкӗллӗ ручка, тетрадь, кӑранташ, дневник, линейка пӗтӗмпе пӗр вырӑнта. Рюкзак 699 тенкӗ. Ассортименчӗ пуян, суйламалӑх пур. Канцеляри таварӗсене йӳнӗрехпе ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 31-мӗшӗччен илме май килӗ. Наталья Анисимова «Галамарта» ятарласа Ҫӗрпӳ районӗнчен ҫитнӗ. Иккӗмӗш класа каякан хӗр пӗрчине шкула пуҫтарма темӗн те кирлӗ тет вӑл. Начальный класс ачисем валли пурте пур кунта. Хакӗсем хаклӑ мар, йӳнӗ хаксем. Ручкӑсем яланах кирлӗ, ачасем вӗсем ҫухатаҫҫӗ начальный класра. Вӗсем кашни кунах кирлӗ. Сентресем ҫинчи хӗрлӗ хаксем туянакансене савӑнтараҫҫӗ. Кунта кашниех хӑйӗн кӑмӑлне тивӗҫтерме пултарать. Ырӑ кӑмӑллӑ та тарават сутуҫӑсем кашнинех сӗнӳ-канашпа пулӑшӗҫ. Ман ывӑл Никита 3-мӗш класа каять. Килтӗмӗр ку Галамартра паян ручка, тетрадьсем туянма веҫех. Хакӗсем кунта хаклӑ мар, мӗн кирлине веҫех тупрӑм. Килсе ҫӳреме пурне те тав. Килсе ҫӳрӗр магазинӗнче чӑннипех те веҫех пур, ручки те, кӗнеки те, тетрачӗ те. Шкул ачи валли кӑна мар, пур валли те, пӗчӗкреххи валли те, пысӑкраххи валли те. Шкул хатӗрӗсем ҫеҫ мар, кил валли те, дача валли те мӗн кирли Галамартра пур. Кӗленче банкӑсем, утиял таврашӗ, хуҫалӑхра усӑ курмалли ытти хатӗр пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Мӗн кирлине Максим Горький урамӗнчи Волжский суту-илӳ центрӗнче тата Калинин урамӗнчи Мегамолта вырнаҫнӑ Галамарт лавккасенче туянма пулать.